En el punto 17 y 18 tenemos el segmento apical del lóbulo superior, que está por encima de las clavículas. En el 15 y 16 tenemos el segmento anterior del lóbulo anterior, que está entre los pechos. En el punto 13 tenemos el segmento medial y 3 el lateral lóbulo medio. En el 14 tenemos la língula del lóbulo superior, que se encuentran por debajo de los pezones. En el 11 y 12 tenemos el segmento posterior del lóbulo inferior, que se encuentra al borde costal. En el punto 1 y 2 tenemos el segmento posterior del lóbulo inferior, que está en la línea axilar un cuarto hacia el medio. En el punto 3 y 4 tenemos el segmento lateral posterior del lóbulo inferior, que está en la mitad entre la línea axilar y el punto 1 y 2. En los puntos 5 y 6 tenemos el segmento apical inferior del lóbulo inferior, que está a una cuarta hacia arriba desde el punto 1 y 2. En el punto 7, 8 tenemos el segmento apical superior del lóbulo inferior, que está a una cuarta hacia arriba en los bordes medios de las escápulas. En los puntos 9 y 10 tenemos el segmento apical posterior del lóbulo superior, que está un cuarto arriba de los puntos 7 y 8.